mani sal omono sing palenyen bagi oro sopajak tai sini masuk ta boton tongo tai sini lokal hisabe nei gajen hisabe sopajak gor boton tongo kok omono sing sini tajingo provocation sabu saitangka 200 বছর রমণী sini Bharat agi pora Inggris bai sasun khajagi tongmani a sasun yakni yogni bagai sini Bharat ni borok ngai ini sini Mahatma Gandhi tai sini Netaji Subhash Chandra Bose borni netritibino o Bharat 200 বছর ইংরেজ sa থিরখা থিরমান পরে जों फिसक जाखा स्वाधीनता दिवस मांखा जों ini bongno bo mutu makutai tai bongno mutu koi ini hai salo जों hananggo tebe yapari setini jini langona kaham senam tini ini kubui semai tangnani dilmo जों tongi mano ini oroni jirairok ini omahai sikon jirairok sase sal 75 years kamani bisa judang lai mani bisi taklai bosoro paiman jak pekesini IS taiboni logi tongnai IS sing sarsong sini school committee belai belai kene tinin ba hambai maro burungno sini school ni pokok teke tamni himale omo hai tini puila flag sekangti salai semua panda khaile mani ini puliang na awan bagai tino o manjak mani bagai tai hom do dong sino school no kaisa select khaiman orono khainai awan bagai belai khatong thoka awan bagai singbu busak khoros khaiman je suksak sing arrange khaile kya asa kari phana motamuti naithok drop khai sing sajuk laikha ai tai kisa misa rasamung tai reli khaimarok jotono palkhe asakini aro phaimani waisabani reli umakhlai ko taklai khub tokhe khaigya tai sini sarsong sini officer of phaijak jotono singbai baksa on bagai belaike tongthokjak ka paithak dige obonu sanai tini samung rok kisa sanam laijak tongo sini abasawi tini kutulbai thing je phainai rok sini student tai je phaimani sini nograi rok no abono sawin tini angor tini ni sini flag ti samung panda oron thagir khanei saklaika